Hello everyone, moi laga channel aro notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji laga video te jua kali Monday din te Tangnu Busti under Mon District te joi olai kena ghor khan cholai dia opor te details khobor loi kena ahi ase. Aji Tuesday din te Tangnu Busti pongji kena pa busti manu khan laga khobor hisab te jua kali around 12:30 noon te joi olaise aro pasta ghor tu completely cholai dise koise. Aro ghor saman khan tu eku bachawole para nai koa janai di ase. Moi laga previously uploaded video te 10ta ghor nisna chulise koa tu hoile kitchen aro room khan separately bonai kena thaka sob include kuri kena koa ase. Osol main ghor khan tu pasta chulise koa clarify kuri ase. Busti manu khan laga khobor hisab te joi ola tu hoile electricity pra nohoi kena kitchen te chola joi pra olaise koise. Kile koile jua kali joi ola time te busti te electric current tu thaka nai koise. Aji laga video te busti manu khan aro dusra busti manu khan jama kuri kena notun ghor kinaka bonai ase apna khan sob ke dikhi pabo. Aro kuntu ghor pra jui tu olai kena suru kurise apna khan sob ke etu bi dikhai dibo. Jui tu etu ghor pra olai kena suru hoise koise. Aro ghor location tu hawa bishi mara jaga te thaka pra hawa laga direction hisab te opor pra niche phale hi jui tu spread kurise koise. Ghor saman khan opor te livestock khan bi chulise koise. Ekta bhal khobor tu ki ase koile, etu laga fire incident te kun bi jokhom pa nai koise. Etu nisna incident pra moikhan ke ki encouragement paise koile tu, life te bishi ups and down ahibo, eneka ahile bi ekjon ekjon ke modot baji kuri kena aro ekjon ekjon ke morom kuri kena kam kura dikhi ase. Busti manu khan pra, dusra busti manu khan pra, civil societies and organizations khan pra, administration side pra bishi modot pa dikhi paise. Aro bi etu nisna modot tu administration side pra, nohoile government side pra, nohoile dusra civil organizations and societies khan pra, aro dusra busti khan pra pabole akha ase. Aro moi laga subscribers and viewers khan, moikhan sob pra etu laga incident pra mon dukh hoi kena thaka families khan karne niju niju jaga te prayer te modot kuribole bi request kura janai di ase. Aji laga video yate ses kuri ase. Next video te log napa tak safe and sound thakibole janai di ase. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.